got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Naronse kontra shasha first of all nakazi so iyo umuntu aronsa akazi kaba ku fonctionnaire kaba karaka umuntu araryoherwa hanyuma secondly numva ngiye kubona ari je nabacaguye kugira ba representer ikintu kiri ngira kamaro cyane mu buzima bw'abakobwa nk'iki iyo message gabasha ntani sinuka nuko noba narayirose nibaza ko yanyandiki aha oh my god c'est une très belle histoire Bobona uramuzi Bobona music Bobona n'umugenzi wa Gladys Bobona yarambwiye ndafise umugenzi wanje yitwa Gladys nguyu kuri Instagram azoza mu Burundi ngira ndamuhe numero yawe hanyuma azokurondera uzomfashe vraiment mwishurira nako ibintu bya message bikugora caramubwira nta probleme Gladys acanyandikirani Bobona yamaye numero donc umva deja ngaho biba bitumaze koroha kubera hanyuma ndibuka ca turapanga tuzoje gufungura tugire prise de contact kwanza ntiyari yambariye ko afise ibintu ashaka bya pub yambariye n'umugenzi wanje gusa ntamenyereye uzomumfashirize umwereke yanasokera etc turagenda turabonana tubonanya cambara je par contre dafise ikintu shaka ko dukorana ndetse ukuntu kama serviette hygiénique shaka kuzana ndashaka yuko dukorana tukagira partenariat ukabibera mu brand ambassador hanyuma biba bigenze gutyo sino umuntu yamupresence ni Bobona nakuze jewe ndashima Imana vraiment nakuze ndi umuntu atiyumvira icazogejo atiyumvira ingene amashure bazoyariha nari umwana nyene bambariye ati fungura uryame wige nta kindi kintu nitwava no mu rupangu alors muganga kura mbona abavyeyi banje bose bakora mama wanje na papa twese tuja ku kazi mu gatondo badutora ku ishure saa sita bagataha mama wanje akora dans une banque kuva nkiri umwana mugabo nikibuza yuko yari umuntu akunda kwiyungunganya yarakora ibintu byinshi ama business menshi akagurisha ibintu akaja kurangura ibintu agakora ama decor agakotesha ibintu by'imanza yari umuntu vraiment yiyungunganya so dans ma tête simfisi ya image mugasifise image sinigeze struggling ico kintu namadagishima Imana mugasifise image y'umugore ari suppose kwicara hanyuma ngo warindire ngo isashe kwata sinabi bibi kuko byose bivana n'ukuntu umugabo n'umugore baba bumvikanye ko babana hari abacagura ati je nshaka yuko umugabo akamubwira nti sishaka gukora ugasaba naho yakora ni wowe rero abana je nzozana amahera kuko numva nshaka ko abana banje education yabo abari uyitaho hanyuma ukaraba inzu umugabo je siyo image nakuriyemo ça veut dire que camba mu bindi urumva ibyo cankurikiza nakabanga gahari gusa abantu mama mumbona nk'umu artiste mugabo je nabaye umu influenceuse imbere ko umu artiste ça veut dire abantu benshi n'imiziki yanje batayumviriza mugabo banzi ko bamenye bankurikira kubera ama pub ama vlog ça veut dire que mu mutwe y'abantu sindi umu artiste gusa hanyuma ndi umuntu azi kugurisha ibintu ce qui fait que haraba hitmaker benshi ko mu bivuze harabaririmbyi benshi bansumvye indirimbo nibiki mais kumenya kugurisha ikintu c'est autre chose je nabanje ndimenyekanisha mu kintu ko kugurisha ibintu abantu bakigumana mu mutwe nico ituma ndondera ntibanandondera gukora ngo ndirimba de base urumva ego c'est un peu ça de base sintanarime ndabashavurira kuko ndavuga nti je ndazwo ntari umusazi ndi umuntu afise ubwenge bungana n'ubw'abandi ndi umuntu yize amashure ameze nk'ay'abandi batitwa abasazi bize hanyuma ndi umuntu afise na lifestyle nk'iy'abandi bantu bose c'est juste que peut-être vocabulaire irabagora ntibazi gukoresha amajambo tout ce qui est différent ku Murundi ntacatahura kandi ntacabashaka kwakira so peut-être ko ntafise imico imeze nk'ijya y'umurundi kazi exact ndi umurundi kazi non plus ngira ibintu vyatari je ne nta kintu vraiment kiri ntuze c'est juste que ndi umuntu yubahuka ekubahuka ntibiri mu mavarere y'abarundi kazi
mugabo si igicumuro kandi si ikintu kibi kuko hari akantu nigeze gusoma kuri ku marezo yari umukobwa yitwa Priyanka Chopra umundikazi mugabo urumva ubunye antiko muravye nta buhinde mu kazi ubonamo nta masaraba yambaye n'ibiki yarakinye amafilme ubu rero nahari maye n'umuntu uze yako aravuga ati good girls don't make history. Kuba good girl, ça veut dire kuba bijya byose bakwiteze ko umurundi gazi tu ne feras jamais l'histoire kuko tu ne vas jamais te démarquer. Il faudra gukora ikintu abantu bavuga yuko badatahura kugira bazokwibuke. So being a good girl no kuba 90% y'abakobwa ari ngaha mu Burundi. Ivyo je mbayemo n'ukuntu ca mahera bose ni bamavuga ngo nakazi koroshe ireve petite karoroshe go sinkora misi yose kandi ndikorera mais ugira nshikaho hano nuko nabanje kuvuga ati je ne veux pas être 90% des filles babarundi kazi kandi nta gicumuro ndiko ndakora je pense ega bigoye gukora ntugire ngo je nimba ari ikintu kitantera isoni nico nibaza ko no kugira ni accept iyi contrat hari undi mukobwa yari kuvuga ati je ibintu ushaka kubirepresenta kuko biri tabu muhira ni wotahora ko ndiko ndavuga amakotexe kuri ku marezo sociaux urumva mais je me dis ni ikintu twese duhurirako ni ikintu kiri normal utagifise mwebwe naho mudashaka kucemera yuko ari ikintu gisanzwe umukobwa ukunaye n'umukobwa atabujamwo uvuga ati uyu muntu ntazovyara ndagowe urumva donc kwa kitwigirisha kumenya ibintu no ni ko bimeze turi suppose kubijamo pozi gufata nkayifata gutya nkayereka umuntu ntaco bimbariye gufata nkayambika sous-vêtement nkabwa ntibayifatisha gutya ntaco bimbariye nta kindi ko ndanyegeza ngo ibiki ngo ni ikintu c'est naturel so no bikora why not saje mbona vyishimwa bibajije gusa nyene no terera akamo abantu gukoresha Kotex Gaga kubera gukoresha Kotex sugufa kwambara Kotex yari yose dufise ama partie intime abakobwa ari exposé mwebwe harugaye twe haruguru hameze guki ça veut dire ko kugira tugire une infection canke hinjira ama bactéries etc ni ibintu vyoroshe cyane so gukoresha ikintu gifise qualité nziza ari ibintu ushoboye notahura umuntu avuga ati nta mahera afise muganda vyifuza yo kuyafordinga mugari ikintu ushoboye kwa fordinga kuyikoresha ukaba wumvise ama avantage yose yavyo nukuri wo yikoresha c'est moi qui te le dis narayitwaye muhira ndayikoresha mutonya wanje wanashaka yari wanje nayiko ndakoresha mugabo aragwaraza kunsaba impa mve kwambara kuko probleme ngahanye nta butike ngiraje kuri joro arambara kakanu karatesa karakuhonda frais kari frais en fait karafise n'ukuntu wogira ngo uramazibone yuriye ijojo ya Mentos canke ikwiye kuntu babwa mu kanwa ugishirako ijya plante babwiye ya Sephora niyo ituma en fait kaya gafresha ucukagira c'est un truc tutamenyereye ngaha kandi urumva muje ndababwiye vraiment mugene muyikoresha ikindi naco izindi urabakwana ituruka ibiki mugabi aha nyene kiraguka gatoya bamaze kuva bindi no mu Rwanda ushamo ivufu bakugurutse none urako yatekeye neza mu gashashe agashashe kabiri uzosura gushira mu giye kuyita agashashe gushira ya none bamenyereye bafisa aho bazita zimusanga ataka agashashe kuzotamo ifisi abari bari gatoya ko mwinshi n'abakunze zikoresha mu kazi urabona aka ashukabiyiko ushobora kwishiramo iki naco kibikibira hari izindi uzobona masoko cyangwa mahanga zifise iyo muzeya ako kantu ka anti-odeur gakuramo akashoko cyane agize izo zisangamo zifise akantu k'amabara hagati iyi wanje nta kintu na kimwe kurishika irimo amaseturisi nta kintu na kimwe izo zifise amabara ya bleu ya vert ya rose ari muzeya ari ikintu kibi mu magara y'abantu nishe ikintu kiri gifise couleur kizokwisha amagara y'abantu rero namuna zibenga ku masoko abantu bakuzigura batabizi n'abantu badakunda yuko babizana rero umaze kukamija gusindika hagati
iyo wanje na kimwe coton naturel wejeje kuyikoresha bashobora kuyitungira ko ari coton kigira isha fasima abone ko how wana ko kagize kanwa umunsi wiwe no munsi zo murondera ashobora kugira amadate yiwe ikina diference y'izindi urabona yambaye ifise utuntu turi haruguru no hasi ushobora kugira kudufisa izi zose akantu kamwe ko hagati iyo dufise hagati gusa bisigure ko ngabo yambaye itangura kurusha ikagira iki nivyo bituma abantu batasha bikaca bisohokera ngaho iri ku mafoto yo hasi no hejuru ize bifise nta gutasha bamwe usanga bicaye mu ishuri muri secondaire mbere ko haguka uvuga ati yewe undabiri inyuma ko ntatashije bose yambaye ntawe uzisaba kubaza ati inyuma ko ntatashije so haguka wigira amasaha ataragira amazojya amaboko bari kwagira gymnastique la gymnastique vraiment la gymnastique puis ça se regarde hama mona mugenzi ko bacatse isoka zingana gute tuzokwana igihe c'amezi 6 mugabo abishimye tukabishima tuzobandanya kubera nzi gusoma n'imyaka yose tukazi wose sinzibishika cyane no kureka hari ikintu ntiyavuze yuko ngo uri sanse kwiyambara 24 heures kuko irashobora no kuba ituzuye ku bugombe bwawe kuri hygiene yawe ugahindura so birashobora gusanga umuntu yambaye ibikorera muri douche watashuroga uza kuba wamutereke yajya usore wambare hari abaye ndashobora kuja ku kazi mu gatondo akakambara mu gatondo gushika ku mugoroba en fait yavuze gusa no kumuhindura dans le sens yuko hari igihe wambara hanyuma 2 heures plus tard umva nta n'umwanya wari wose wavuye muri ville urafata bisi uragenda urashika ahantu uragira iki ubwo nyene kaba kabaye tu vois muri izi dusanzwe twambara sino ntabakubwiye ati uvuye 6 heures de matin gushika mu ijoro gusubiza 6 heures like uraja muri douche kwa mwe musanzwe uri umuntu ari mu bihe etc mugahindura ngaho avuga ati kuri quantity umuntu aba asanzwe akoresha nukuri iragabanuka considerablement ugahindura kubera ku bugombe bwawe nka kubera kakubanye numva warengewe yamutungaye harimo 10 wamaze gutunga amaze dukoresha murakoze Max hari imbwa zitwa Max usigura ko Max ari imbwa izina ry'imbwa hanyuma de le fait yuko hari turacafise ingorane nini cyane muri ko novuga muri Afrika sinzi ko c'est dans le monde entier le fait kumengo ama menstruation utinyanga umengo ni ikintu kiri tabu cyangwa ukamenya igitutsi kwisi yose bigwanya hariho na journée internationale y'ama menstruation ni ikintu kiri normal cyane si ikintu kibi wotuma umuntu kibazo kuko abantu bikura muri ico kintu ni ikintu twese turinda gucamo kandi tutagiciyemo ahubwo tuba dufise ingorane ni ikintu kiba kiri nkenerwa mu mubiri kugira umuntu ashobore koza umubiri asohora ibintu biba byakorewe mu mubiri byotuma byakira umwana bikagira en fait c'est ça les menstruations ça veut dire si ikintu kibi gushika naho umuntu naho cuba citwa keri ubona ko ushaka gutukura umuntu c'est naturel mbona wetu tuzi ko uri mu influencer atesa sana aho bitumura rero je na muntu numwe atabizi ushaka kumenya rero hariho abantu ba ruguru bati nk'abajya abanyandwine batazi gukoresha iyo text twizere ko mbona azotwereka video ariko arayikoresha cyane kugira abantu bamenye ukuntu bayikoresha exactly kubera dushaka kumenya so many things bamenye ingene bayikoresha professional ama ecomental ntangorane actually aho muzobona gusa naho ntazoba yambaye sino tugiye tukagura sous-vêtements nshasha tugatereka ngaha tugasuka kwa amazi ya liquide tukabona retention yayo tukabereka ati ufatanya gutya
hanyuma naho umuntu yokwambara akambarira ko hejuru ku ipantaro nta ngorane ihari nimba ari umuntu atabazi kuyikoresha kuko justement as you say abari mu myaka yacu barazi kuyikoresha mugabo je ndafise ama histoire menshi y'abantu usanga muri famille ugasanga umwana yagiye mu butinyanka kare cyane n'atari kare peut-être yavugana n'abahungu gusa ugasanga canke papa we yarapfakaye ugasanga nta muvyeyi w'umugore afise babimubwire kwakura abibona peut-être ari umuntu afollowinga agashobora kumenya ati iki ni giki umunsi byanshikiye nzogira gutya narinze kuja kugira amasoni kubwira papa ko ata mama afise canke na mama peut-être baramutinya ntibari proche nta muntu se ndabibaza so ifo kukico kigera kuba tabu n'udasanzwe aragwara akaba afise iyo réseaux sociaux ashoboye kukimenya à l'avance ntazogira ubwoba ati nagwaye ndiko ndava ibi nibikingira mfe numva akamenya ivyo ari byo